Assalamualaikum. Habib, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah pelihara Habib, amin. Allah pelihara kita semua. Ana mau tanya, apakah hikmah Allah utus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan ummi? Mohon pencerahan. Nah, ummi dalam arti bahasa yang tidak membaca dan tidak menulis. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyebutkan tentang Nabi kita sebagai An-Nabiyil Ummi. Dalam Al-Quran, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulam minhum. Dialah Allah yang telah mengutus kepada bangsa yang ummi, bangsa Arab yang ketika itu tidak pandai membaca dan tidak menulis, seorang rasul bahagian daripada mereka, yakni yang tidak membaca dan tidak menulis. Pembahasan berkenaan dengan An-Nabiyil Ummi, Nabi yang ummi, dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim. Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus Nabi yang ummi? وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ إِذًا لَارْتَابَ الْمُبْطِلُونَ. Tidaklah engkau, wahai Rasulullah Muhammad, ada membaca mana-mana kitab sebelum ini, dan tidaklah juga engkau, wahai Rasulullah Muhammad, pandai dalam menulis, yang kalau engkau demikian, yakni pandai membaca dan menulis, lartabal mubtilun, yakni akan diragukanlah ajaran Rasulullah, dakwah Rasulullah, kerana kepandaian dalam membaca dan menulis, kerana khawatir apa yang Nabi ajarkan, apa yang Nabi sampaikan, hasil daripada kajian dan bacaan Nabi. Dan juga kalau Nabi pandai menulis, maka akan dilihat Quran itu adalah tulisan Nabi. Sehingga dinafikan membaca dan menulis kepada baginda Rasulullah sebagai satu kelebihan bagi baginda Rasulullah. Bila orang tak pandai membaca dan menulis, bagi seseorang adalah sifat yang kurang, tetapi bagi baginda Rasulullah sifat yang lebih. Kerana di dalam kondisi tidak membaca dan menulis, tetapi boleh mendatangkan ayat-ayat Al-Quranul Karim yang dibawa sebagai wahyu dari Allah yang lebih hebat berbandingkan kepada orang-orang yang membaca dan menulis, orang-orang yang pandai, orang-orang yang belajar. Al-Quranul Karim mencabar kepada mereka, walaupun yang membawanya, yaitu Rasulullah, adalah sebagai Nabi yang ummi. Jadi ini hikmah kenapa Nabi tidak membaca dan tidak menulis. Namun demikian, Al-Imam Al-Alusi dalam kitabnya Ruhul Ma'ani ada menceritakan bahwasanya ada satu malhad atau satu pemahaman yang diambil oleh beliau melalui firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa ma kunta tatlu min qablihi, engkau sebelum ini tak membaca. yakni kalimat min qablihi, yakni sebelum, bermakna setelah itu Allah ajarkan kepada Nabi untuk membaca dan juga menulis sebagai satu pemberian daripada Allah kepada Nabi, supaya tidak ada kekurangan kepada kepribadian Nabi, dengan dikatakan sebagai yang tak pandai membaca dan menulis sampai akhir hayatnya. Justru sifat yang tidak membaca dan tidak menulis bila ada kepada seseorang, itu adalah sifat yang kurang. Maka ketika ada kepada baginda Rasulullah SAW tak membaca dan tak menulis, di akhir hayatnya Allah berikan kepada Nabi untuk boleh membaca dan boleh menulis, supaya tidak ada kekurangan kepada kepribadian baginda Rasulullah SAW. Apakah buktinya, apakah dalilnya?
dalam Sahihul Bukhari, baginda Rasulullah SAW ketika ajal beliau itu hampir, maka Nabi meminta kepada yang ada sekelilingnya, beri kepada aku kertas atau yakni alat untuk menulis, aktub, saya akan tulis. Kalimat ini diambil pemahamannya oleh Al-Imam Al-Alusi dan beberapa ulama yang lain, kalau di akhir hayat Nabi membaca dan Nabi menulis. Jadi pada awalnya Nabi tidak membaca dan menulis sebagai satu kelebihan yang diberikan oleh Allah supaya menolak tuhmahan orang-orang lain terhadap Al-Quranul Karim. Namun pada akhir hayat Nabi SAW, beliau boleh membaca dan boleh menulis untuk tidak ada kekurangan kepada kepribadian baginda Rasulullah SAW dalam hal membaca dan juga dalam hal menulis.